Hoi, da twi di jotono. Jotono ang permission rwo. Omo ang sakani order. Da twi di. Da twi di, borok bai borok dera lainai bile na. O Killa division ni joto da twi di. Abo wngkha TPF ni Golden Jamatia thangnai salo joto Tiprasano buwi tanwi bwtharna hwnwi domki rikha tei aro sudu Golden Jamatia simiya bini logi TPF ni head PK Jamatia bo tongo. Bahai khe hinkai norok bahaino khwnai naidi. Amra Bangali bai bai chwng tabok o group o madam bo tongo phari. Norok khwnawi mankha na Golden Jamatia tamo saka agi TPF rok sama tongo Tiprasano mwthangnai hinkai TPF simi phiyaba a TPF se tini Amra Bangali bai bai wngwi buini dopha bai nangjak hinwi sak sak gosiwi tongkha. A bagwi norok tini joto TPF ni chalak PK Jamatia ni tatal press meet khaimani kubui kok kaham khe khwnawi naidi, hinkai video no puila simi paithak jora kaham khe naidi. Abo wngkha TPF ni right hand hinjago, bini mung Golden Jamatia. Khwnai naidi TPF ni Golden Jamatia Tiprasa rokno naslerwi tamo saka. Hoi, da twi di jotono. Jotono ang permission rwo. Omo ang sakani order. Da twi di. Da twi di, borok bai borok dera lainai bile na. O Killa division ni joto da twi di. Ang sao da twi di. Last kok sao da twi di. Aswk sao Twrpa unit ni, Twrpa division ni, primary ni, Semra, Makhok jotono da twi phari. Ang sao da twi phari. Lainai ang sao da twi phari. Omo ani order si da twi phari. Omo wngkha sakani order. Joto da twi lamung di. Swba tuma ho sari thanglaini de joto de. Joto Killa ni joto respond de thanglaini de. Tuma muchungni rok sari. Thwini bodla thwi de muchunglai, ba sak bai sak deralai de muchunglai sari. Ang Golden Jamatia bwskang aguknai. Nirok tuma muchuk sari, jotoni oro primary bo je tongnai, jotoni sari. Tabokni sari, respond khaidi jotono. Je ha tei dophano kwbwi saki ronai phari ani loge bo. Tuma hwnwi rok respond rodi. Jotono hai koi phibo. Da twi phari. Yang Thaipung hatai twi hadi, oro kuaro jotono malainai, oro Singling hama bai Pitra Bazar hama malainai jotono. Amra Bangali bai bai chwng tabok, da twi di jotono phari. Pitra Bazar malainai chwng tabok, ang Pitra Bazar phai tongo. Ani bike bai phainai ang, swpat tma okat tong, nailainai. Nailainai khe nailainai. O group o madam bo tongo phari. Da twi phari jotono phari. Norok joto khwnai mankha na TPF ni Golden Jamatia tamo saka joto Tiprasano da bai tanwi bwtharna saka tei borokni logi TPF ni madam bo logi tongnai. Abo kahai kuchuk sakani order bo rijak hwnwi saka Golden Jamatia. Mane khe TPF motha o a madam hinjaknai abo sabo norok kaham khe saimano tei TPF ni kuchuk sakani borok joto Tiprasano da bai tanwi bwtharna order rwo hinmani. A TPF ni kuchuk saka sabo tong norok kaham khe saimano, jodi saimaya hinkhe ang sawano abo tei kebo ya TPF ni leader PK Jamatia. Hinkhe norok swrai swrai o jaga khwnai mankha na TPF ni tomung chamung borok Amra Bangali bai bai wansa bai nangjak. Thanai sal 16 December 2021 Tipra Motha bai TPF bulakya baksa sak dukhu mankha baksani malkhung derakha. Abono twi PK Jamatia puila simi last jora press meet khai saka TPF ni kuno chaya kwrwi Tipra Motha se chaya, Tipra Motha swkang yak tisai chini TPF ni borokno riphrigwi buo hwnwi. A bagwi Tripuri khorang a gana gini tongnai joto luku bai kaham hamya kok swngwi naikha sabo swkang hamya samung khai hwnwi. Naidi norok bo kaham hamya. Hingke boi khe salaio je Tipra Motha rok khailaio. Tipra Motha o jaga ADC hapang dokhol khaima bai Tipra Motha ni borok dus lai. Abo amo borok ono to si dus bero. Hingke samni dus amo? Bongni dus ta, Patal Kanya songni dus ta. Norok o video full naina muchungkhai description link rijak aro habwi naidi. Aboni ulo bubagrano khaklap romwi dagar choba khaijakmani abono twi PK Jamatia saka, abo ang saimaya. A salo jodi bubagra ano call khai phakya hinkhai abo kahai wngglak hinwi. Phiyaba norok joto kaham khe saimano a jora bubagra PK Jamatia no call khaimani number block khaijak. Aphuru press meet khaima jaga PK Jamatia saka, ani oro call habya hinkhai tei buini aro call khai maya diba. Mane khe PK Jamatia ni kok samani aswk attitude tei tamo sanai. Hinkhai aro kaham khe saimano PK Jamatia press meet khaimani bini kokni kunu line painse kwrwi sakni kok bai sak kubul tongkha. Bono kaham da sanai eba chwng da hamya wngkha. Aboni ulo PK Jamatia teibo kok saka, haiphano joto jaga TPF mang kaham hwnwi sak sak gosika, abagwi aswk ang sana thangya, joto luku nugwi tongo real kubui, real fact tamo. Tei norok tabuk last o kaham khe naidi, TPF party o bomo kahai samung phwrwngjak kaham khe naidi. Okra borokno respect rina rwngya, o hani Tiprasani bubagrano se khaklap romwi dagari kok saka, bini bokhorogo kunu maichama giyan kwrwi, abo wngkha TPF ni tomung chamung attitude hinjago bono. Okra borokno sak nangya, hani bubagrano sak nangya, maichama akol giyan kwrwi middle finger phunugwi kok saka TPF ni borok joto attitude rwlaima bagwi, abo da TPF ni tomung. Tei kaisa last naidi, TPF o bomo kahai samung phwrwngjak, abo naiwi bujibai sidi TPF ni tomung chamung bahai, hinkhe video no last paithak jora naima bagwi belai khe hambai. Tei last kok sanai, TPF ni joto member, joto leader, borok jotono attitude ma phunuk laio besir bak. Hoi, da twi di jotono, jotono ang permission rwo, omo ang sakani order, da twi di, da twi di, borok bai borok dera lainai ble na, o Killa division ni joto da twi di, ang sao da twi di, last kok sao da twi di, aswk sao, Twrwpa unit ni, Twrwpa division ni, primary ni, Semra, Makhok jotono da twi phari, ang sao da twi phari, lainai ang sao da twi phari, omo ani order si. Da twi phari, omo wngkha sakani order, joto da twi lamung di. Swba twma hwngo sari, thanglaini de, joto de, joto Killa ni, joto respond de, thanglaini de, twma muchungni rok sari. Thwini bodla thwi de muchunglai, ba sak bai sak deralai de muchunglai sari. Ang Golden Jamatia bwskang agoknai, nirok twma muchung sari, jotoni oro primary bo je tongnai, jotono sari, tabokno sari, respond khaidi jotono. Je ha tei dophano kwbwi saki ronai phari ani loge bo. Twma hwnwi rok respond rodi. Jotono hai koi phibo. Da twi phari, yang thaipung hatai twi hadi. Oro kuaro jotono malainai, oro Singling hama bai Pitra Bazar hama malainai jotono. Amara Bangali bai bai chwng tabok, da twi di jotono phari. Pitra Bazar malainai chwng tabok. Ang Pitra Bazar phai tongo. Ani bike bai phainai ang. Swba twma okat tong. Nailainai. Nailainai khe nailainai. O group o madam bo tongo phari. Da twi phari jotono phari.